Praktycznie dotykając miłości, dotykamy różnych rzeczy i miłość może być takim tłem, w którym będą pojawiać się różne tematy. Ja może coś powiem o sobie, a przede wszystkim to usiądźmy sobie tak przy wodospadzie czy w jakimś pięknym środowisku, jako grupa przyjaciół. Tu nie ma eksperta, tu nie ma autorytetu. Ja nie będę mówił, przekazywał jakąś nową ideę na temat życia. Będziemy się przyglądali temu, co jest. Będziemy obserwować, co jest, a nie ideę na temat tego, co jest. Sam element obserwacji ma ogromne znaczenie. To nie jest analiza, to nie jest koncentracja. Analiza wymaga analizującego. Obserwacji, jeżeli włożysz w to całą siebie, w totalnej obserwacji obserwator znika, jest tylko obserwowany. Sama obserwacja pozwala nam na zobaczenie czegoś totalnie. Ja może powiem coś o sobie. Jako młody chłopiec, jeszcze zanim zetknąłem się z psychologią, z medytacją, z buddyzmem i tego typu rzeczami, jako młody chłopak przyszło mi do głowy coś, wczoraj właśnie na spacerze odkryłem. To poszedłem do parku na spacer i przypomniałem sobie, że jako młody chłopak przyszło do głowy, że mówią mi wiele rzeczy o życiu. Matka, szkoła, ludzie, nauka i tak dalej. A z drugiej strony przyszło mi coś takiego do głowy, że powinienem to wszystko, że dorosły człowiek staje się wtedy dorosły, kiedy to wszystko sprawdza. Albo przyjmuje, albo odrzuca. Prawda? Czyli przechodzi przez pewien, trzeba to sprawdzić jeszcze raz, na nowo. I w pewnym momencie, jako starszy mężczyzna, starszy człowiek, odnalazłem tego chłopca, który miał ten pomysł i okazuje się, że ten pomysł cały czas istnieje we mnie. Że w jakimś sensie muszę wszystko sprawdzić na nowo. Mamy takie rzeczy, doświadczamy czegoś takiego jak szczęście, radość, piękno, miłość. Te rzeczy, które tak naprawdę nie są rzeczami, wprowadzają nas w stan totalnej uwagi, totalności. Kiedy jestem szczęśliwy, to czas się zatrzymuje. Kiedy kocham, to jest totalność tego uczucia, gdzie to centrum, to ego, to ja znika. Czemu ego, to centrum, to wyobrażenie mnie o samym sobie znika w momencie, kiedy jestem szczęśliwy, kiedy przeżywam miłość, kiedy widzę coś pięknego? Bo to jest podstawa naszego życia. To jest to, czym jesteśmy. Wizerunek, wyobrażenie nas o sobie samych jest tylko ideą, jest grupą myśli, bo mając wyobrażenie o sobie, wygodnie mi się żyje. Nie muszę poświęcać sobie uwagi. Poświęcam sobie uwagę w sytuacjach krytycznych, kiedy zgubimy portfel, kiedy tracimy pracę, kiedy coś się nagle dzieje, prawda? Partner odchodzi. Wtedy jest totalna uwaga. Natomiast w normalnych sytuacjach po prostu żyjemy na automatycznym pilocie.
Ktoś nawet dzieje się. medytujących, że jak się wejdzie do autobusu, to wygląda, jakby wszyscy spali. Nikt nie jest tak naprawdę świadomy. Nie ma wzroku takiego świadomego patrzenia nad każdy, jak gdzieś jest śpiący, skupiony do wewnątrz. Tak, to jest... warto zauważyć, że związek, miłość, prawda, to jest w jakimś sensie związek. W którymś momencie dostajemy, przejmujemy schemat miłości od społeczeństwa, od rodziny, czym jest miłość, i ten schemat zapisujemy w naszym ego, w naszym ja. Poruszamy się według tego schematu, a więc i tego typu rzeczy. I poczucie naszej samotności, chęci posiadania kogoś. I to wszystko w tym pliku znajdują się tego typu rzeczy. Ale czy tak naprawdę, kiedy jest miłość, czy miłość jest pożądaniem, czy jest przyjemnością, czy jest chęcią posiadania? Co to jest? Że jeżeli chodzi, żeby zobaczyć, czy opisać miłość, nie ma słów. Ona jest poza słowem. Słowo miłość ma swoją głębię, ma swoje znaczenie, ale w związku z tym, że jest nadużywane, czyli ja na przykład wyślę coś takiego, nie? I to jest miłość, nie? Na Facebooku, wszędzie robimy sobie serduszka tutaj, wiesz, i tak dalej, i tak dalej. Słowo, które jest nadużywane, traci swoją głębię, traci swoje znaczenie. Szczególnie w języku angielskim, love w stosunku do tego, czego co się po prostu lubi. Jak co się bardzo lubi, to się mówi love. I love it, yeah? I love it to do it, yeah? I love my passion, you know, i tak dalej. W związku z tym mamy pewne wyobrażenie, ideę na temat miłości, i w związku z tym według tej idei zawieramy związki. A więc społeczeństwo mówiło, że warto mieć partnera, że warto mieć dzieci i tak dalej, i tak dalej. Mamy ideę miłości, ale nie miłość. Albo często jest tak, że to jest podświadome, że na przykład często wybieramy partnerów, którzy są podobni do naszych rodziców, bo to wydaje nam się jako miłe, domowe, to właśnie czym jest dom dla nas gdzieś w naszym życiu. Generalnie rzecz biorąc, dotknęłaś ciekawego tematu, bo w związku z drugim człowiekiem szukamy bezpieczeństwa. To jest jeden z elementów, którym szukamy. Czy w związku jest możliwe bezpieczeństwo? Czy w związku jest możliwe bezpieczeństwo? Bezpieczeństwo, jak czytamy złego człowieka, to znaczy spotykam kobietę i co robię? Tworzę wizerunek jej w swoim ego, gdzie zapisane są wszystkie nasze relacje, gdzie zapisane są nasze kłótnie, przeżycia erotyczne, spacery romantyczne, zmagania i tak dalej, i tak dalej. To jest ten obrazek, który jest w moim obrazku, bo ja mam wyobrażenie o sobie i w tym wyobrażeniu o sobie mam wyobrażenie o partnerce. Co się dzieje? Otóż, kiedy przychodzę do domu z pracy, to patrzę na partnerkę, w ten obraz, ten wizerunek partnerki ma coś takiego ciekawego. Ja posiadłem cię, mam cię, prawda? Ten obraz zapisany w moim obrazie, z kolei moja partnerka robi to samo. W jej ego
w jej wizerunku o jej samej tworzy się wizerunek o mnie. I teraz zachodzi bardzo ciekawa rzecz, kiedy komunikujemy się, nasza relacja, nasz związek jest bardzo powierzchowny, bo tak naprawdę komunikują się wyobrażenia. Moje wyobrażenie z jej wyobrażeniem i jej wyobrażenie o mnie ze mną. Nie komunikujemy się bezpośrednio, tylko komunikujemy się przez wyobrażenie, prawda? Zwróćmy uwagę, że również nasza komunikacja ze sobą jest to komunikacja z wyobrażeniem o nas. Tak naprawdę my nie poświęcamy sobie czasu, nie poświęcamy sobie uwagi, dopóki nie zgubimy portfela, dopóki coś się nie stanie, prawda? Stracimy pracę czy coś takiego. Wtedy nagle jest totalna uwaga. Co się dzieje? Tracimy wtedy, poruszamy się pewnym schematem, który został nam zaoferowany, a którego jakości nie sprawdziliśmy. A więc przyjrzyjmy się wspólnie, nie to, że ja mówię jako mądry człowiek, tylko przyjrzyjmy się wspólnie, co jest związane z tym obrazkiem mnie o partnerce, a więc przywiązanie. Przywiązanie w języku w angielskim jest attachment, w łacinie attaccare, co znaczy dokładnie uchwycić. Czyli ja chwytam coś i trzymam mocno, kurczowo, rękami. Czemu to robię? Bo identyfikuję się w ten sposób, że posiadam, że posiadłem, trzymam się kurczowo tego wizerunku i komunikacja między nami, na przykład idę do pracy i mam swoją robotę do zrobienia, mam swoje ambicje i tak dalej. Zostawiam moją rodzinę, moja partnerka ma swoją pracę, swoje zadania. Jest, można powiedzieć, taka szczelina między moją rodziną a moją pracą. Dopiero kiedy przychodzę do domu, komunikuję się ze swoją partnerką, a tak naprawdę komunikuję się z jej wyobrażeniem, bo gdzie w tym wyobrażeniu są zapisane wszystkie wydarzenia, które się zdarzyły, moje wyobrażenia o niej i tak dalej, i tak dalej. Co się dzieje wtedy? Komunikujemy się powierzchownie. Tylko i wyłącznie na powierzchni, pływamy sobie w tym. Nagle partnerka mówi, wiesz, odchodzę od ciebie, znalazłam innego mężczyznę. Wtedy jest uwaga, wtedy jest koncentracja. Wow! I co tak się naprawdę dzieje? Czy jest możliwe osiągnięcie jakiegokolwiek bezpieczeństwa w związku? W totalnej miłości, w totalnym byciu z drugim człowiekiem nie ma poczucia bezpieczeństwa, nie ma potrzeby poczucia bezpieczeństwa. To jest warto zauważyć. Musimy pamiętać tej rzeczy, właśnie związek. To jest w angielsku głębokie drugie znaczenie, to jest odpowiedzieć. Respond. A bratnim słowem tego odpowiedzieć jest odpowiedzialność. Odpowiedzialność za odpowiedź. Ciekawe, nie? Idziemy ulicą, tak jak zauważyłaś, jedziesz tramwajem, patrzysz na ludzkie twarze. Czasami ktoś się uśmiechnie. Odpowiesz uśmiechem. Ale czy my odpowiadamy na siebie?
A więc czym jestem związany z moją partnerką? Jestem związany poprzez wyobrażenie o nim. A ona jest związana ze mną poprzez wyobrażenie. Jest to powierzchowne. Idę do pracy i pracuję. Jest taka przerwa. Nie? Mam ambicje, swoje ambicje, mam swoje hobby, ona ma swoje hobby. Kiedy jestem totalnie w miłości, kiedy jestem totalny w moim, nie ma tej przerwy. Rozumiesz? No swoje chcę, ja nie chcę i tak dalej. Związanie jest totalnych się spełniać, ja chcę na swój sposób. Kiedy jest totalne byt drugą osobą, tej szczery nie ma. Zawsze. Czyli nie ma między mną a moją rodziną, a kochaną. Nie ma konfliktu. Związek jest trudny. Kochanie, chcę iść na rybę, spadaj. Koniec tematu. Prawda? Czyli czy muszę być związany z kimś przez wyobrażenie o tej osobie? Nie. Jeżeli jestem związany z kimś poprzez wyobrażenie, pamiętajmy, że mamy kilka wyobrażeń. Ja mam wyobrażenie o sobie i w tym wyobrażeniu o sobie jest o mojej partnerce. Pytanie, czy jest pewien rodzaj świadomości postrzegania, który jest poza tym. To nie jest stwierdzenie, pytanie do ciebie, Widziu i Marylko. Czy jest pewien poziom, czy rodzaj postrzegania, w którym jesteśmy totalnie z tobą, gdzie to wyobrażenie o mnie, a więc i pamięć przeszłych zdarzeń znika. Tak, jest to możliwe. Z drugiej strony, ja zawsze zastanawiałem się, czy my jesteśmy indywidualnościami, jednostkami odseparowanymi. Przy bliższym, Ciekawe pytanie, tak. Przy bliższym spostrzeżeniu, przy przyglądaniu się, przy byciu totalnie sam ze sobą, myślę, że kwestionuję to, że jesteśmy jednostkami. Kiedy jestem totalny sam ze sobą, jestem całą ludzkością. Warto to zauważyć. Kiedy jestem szczęśliwy i w totalności tego szczęścia, nie ma granic, nie ma tego wyobrażenia. Jestem wszystkim, a wszystko jest mną. Z drugiej strony łączymy się dla poczucia bezpieczeństwa, a robimy wszystko, podkreślam, wszystko, żeby to poczucie bezpieczeństwa stracić. Łączymy się w kraj, Rosja. Gromadzimy się i mamy flagę, mamy lidera i tak dalej, po to, żeby się czuć bezpiecznie. Z drugiej strony mamy kraj, China, gdzie ludzie robią to samo. A co tak naprawdę? Podział tworzy konflikt. To się dzieje na naszych oczach. Teraz zobaczmy to, przyjrzyjmy się temu. Nie twórzmy teorii, po prostu obserwuj to, co dzieje się na scenie politycznej, na świecie, teraz. Nie analizuj, obserwuj. Z samej obserwacji wyniknie mądrość. Jeżeli będziesz
obserwować to bardzo, bardzo wnikliwie, głęboko, całym sobą. Wtedy zobaczysz i na zewnątrz, i wewnątrz siebie, co to znaczy separacja. Separacja, którą robimy, tworzymy wyobrażenie o sobie, szukając bezpieczeństwa. A z drugiej strony robimy wszystko, żeby to bezpieczeństwo stracić, bo każdy podział wewnętrzny i zewnętrzny tworzy konflikt. Każdy podział. Przyjrzyjmy się temu. Moje wyobrażenie o mojej partnerce. Ona ma wyobrażenie o mnie. My mamy różne interesy, mamy różne zainteresowania. W którymś momencie jest crash. Nieprawdaż? Ale kiedy ja jestem totalny w związku, gdzie nie mam wyobrażenia o sobie, gdzie nie mam wyobrażenia o partnerce, nie ma poczucia utraty, nie ma poczucia lęku, ale posiadanie wyobrażenia jest wygodne. Why not? Jestem sobie z kobietką, mam o niej wyobrażenie, znam ją, wiem o niej wszystko. Do czasu, kiedy nie przyjdzie i nie powie, słuchaj, mam innego faceta. Mamy poczucie bezpieczeństwa jako kraju, dopóki inny kraj nam nie zagrozi. Odkrywamy to wtedy, kiedy jesteśmy totalni, całkowicie. Teraz, tej całkowitej totalności, tej całkowitej obserwacji, tej totalnej nie analizie, ale w tym byciu jest wszystko zawarte. Kiedy obserwujesz całym sobą to, co jest w środku, w twoim umyśle, to, co jest na zewnątrz, jeśli obserwujesz to z taką koniecznością, z taką pełną uwagą, z całkowitym byciem tu i teraz, okazuje się, że tak jak naukowiec obserwujący bakterie pod mikroskopem, kiedy bardzo chce się dowiedzieć, okazuje się, że obserwator znika. Jest tylko obserwowany. Czyli polecam obserwować siebie z totalną uwagą, totalną obecnością. Obserwować wewnętrznie i na zewnątrz. Przechodzimy koło drzewa. Totalną niekoncentrację. Nie analizować się. Wystarczy się obserwować to, co się dzieje na zewnątrz i wewnątrz. To nie jest medytacja, to jest robienie porządku. Bo w tej obserwacji, kiedy w którymś momencie obserwator znika, następuje całkowity porządek. W miłości jest porządek. W szczęściu jest to, w tym totalnym uczuciu jest porządek. W wizerunku jest bałagan, są sprzeczności, jest cierpienie, są przywiązania, jest pamięć i to wszystko tworzy jeden wielki bałagan. W totalnym byciu jest całkowity porządek. Kiedy ten, kto obserwuje, znika, jest tylko obserwowany. Kiedy kochamy, to znika. Jest miłość. Miłość nie ma obiektu, miłość jest jak zapach perfumu, którą czujemy, która oszałamia nas, ale jest teraz. Chcemy zachować to w pamięci. Nie da rady.
Miłości nie można zatrzymać w pamięci, nie można zapisać, bo miłość nie istnieje ego, nie istnieje w obrazie, który zapisuje. To jest poza. A więc jeżeli można, to po prostu stań naprzeciwko swojego partnera i całkowitą uwagą popatrz na niego i bądź w tym momencie całkowicie i totalnie. Wtedy masz kontakt z człowiekiem. Często właśnie mówimy ja znam siebie, ja siebie nie znam. Straciłem 35 kg. Rozbudowałem całkiem niezłą sylwetkę. Nie przypuszczałem, że ja mogę to zrobić. Prawda? Krishnamurti napisał taką fajną książkę Wolność od znanego. I warto ją przeczytać i warto się pochylić nad tym, czy nie za dużo znanego w nas. Czy to, co znane, nie powoduje konfliktu, depresji i praktycznie brak uwagi. Czy tak naprawdę zgodziliśmy się na wygodę posiadania obrazu, posiadania ego, o którą nam przyjdzie słono zapłacić, a szczególnie w momencie, kiedy to biologiczne życie się będzie kończyć. I to nie jest jedzenie, to jest pytanie, na którym warto, żebyśmy się pochylili wspólnie, co robimy w życiu w sytuacji konfliktów. Zobaczmy świat na zewnątrz. Świat, w którym ludzie żyją w sposób automatyczny, w którym potrzebują lidera, w którym potrzebują autorytetów, które im powiedzą. Zobaczcie, co ci liderzy i autoryteci do czego doprowadzają. Zmiana. Wyobraźmy sobie, jest lider. Trump przychodzi, uwolni nas od wojny. Wszystko się ułoży. Będzie okej. Nie. Łudzenie. Tysiące lat człowieka na tej ziemi, historia bycia na tej ziemi, tu, to historia wojen, przemocy, cierpienia, gwałtów i tak dalej. Kiedyś to kończy. Kiedyś się to wreszcie skończy. Wtedy, kiedy ty zajmiesz się sobą. Nie ma rewolucja, to jest rewolucja wewnętrzna, a nie czekanie na zmiany z zewnątrz. Nie rewolucja z zewnątrz, rewolucja wewnątrz. Przemiana zachodzi od wewnątrz i wtedy zmieniasz świat. Nie na zewnątrz. Mówię jako autorytet. Przepraszam. Alleluja. Kochani, wybaczcie mi to. Ale tak to czuję. Że jeżeli chcę zmienić świat, to nie patrzę na Trumpa, nie patrzę na Putina, nie patrzę na liderów, na ludzi, którzy mówią mi, jak żyć, jak myśleć. Zmienić ten nurt. Ja też pamiętajmy o tym, że miłość to współczucie. To jest generalne uczucie. Jeżeli zastanawiałem się nad tym, czy ja jestem jednostką, i zakwestionowałem to, czy jestem indywidualnością, to zauważyłem jedno. Jeden człowiek wskakuje do rzeki, naraża swoje życie, żeby ratować drugiego człowieka, którego absolutnie nie zna. Kiedy ktoś krzyczy, nagle zwracamy na niego uwagę. Potrzebuje pomocy. Oglądałem film niedawno o policjancie, który pomagał. Człowiek stał na moście, chciał się zabić. On go błagał, błagam cię, mamy środki, zrobimy wszystko i tak dalej. 40 czy coś takiego, ja mam to wideo, przekażę ci. 40 parę minut błagania. Ten policjant wkładał całego siebie. Ale z tyłu przychodzili policjanci i w którymś momencie złapali go. W momencie, kiedy ten człowiek, jest piękna scena,
chyba najpiękniejsza scena miłości, jaką widziałem w życiu. Kiedy ci policjanci chwycili tego niedoszłego samobójcę, ten policjant padł na kolana i zaczął wyć. Ten negocjator. Ja ci prześlę to wideo, zobaczysz. On płakał, szlochał, załamał się, to totalnego breakdownu. Bo on w to, co robił, żeby ratować tego człowieka, włożył całego siebie. W którymś momencie, kiedy to wszystko puściło, wrócił do swojego wizerunku i to rozwaliło cały system. To znaczy usłyszeć ciszę. Najlepiej posłuchać sobie fletu, japońskiego fletu shakuhachi, gdzie dźwięki eksponują ciszę, która jest totalnością. Dźwięki nie są istotne. Dźwięki pobudzają ciszę i ona gra tu pierwsze skrzypce. Warto sobie to posłuchać. I to jest właśnie miłość. A więc pomyślmy, czy warto mieć wizerunek swojego partnera, czy warto z nim być totalnie być, gdzie mamy, nawet cokolwiek się zdarzy, jest poczucie bezpieczeństwa. I musimy pamiętać, że każde przywiązanie ma swoją cenę. Posiadanie wizerunku partnera ma swoją cenę. Pomyślmy o tym. Przyjrzyjmy się temu. Obserwujmy to uważnie. Bądźmy uważni na tym związku i obserwujmy. Obserwacja, nie analiza. Obserwacja ma ogromne terapeutyczne znaczenie. Obserwując, nie analizując, nie oczekując, nie mając motywu, nie mając kierunku, daje zmianę. Wtedy jest inteligencja. Obserwuje się tu i teraz, obudzamy naszą inteligencję, nasze zrozumienie. Analiza to jest analizowane i ten, kto analizuje, jest dwoistość, a więc konflikt. Kiedy w obserwacji ten, kto obserwuje, może zniknąć, jest obserwowany, nie ma konfliktu. W miłości ten, kto kocha i ten, kto jest kochany, znika. Jest miłość, którą zabieram do pracy, w której jestem totalny, bo nie mam wizerunku, bo nie ma takiej potrzeby. A więc przyjrzyjmy się, czy jest potrzeba. Zadajmy sobie to pytanie i popatrzmy na to, czy jest potrzeba posiadania wizerunku mojego partnera. A przede wszystkim zadajmy sobie pytanie, czy jest potrzeba posiadania wizerunku mnie, samego siebie. A jeśli tak, to jaka? Jeżeli, moi kochani, jeżeli macie ochotę, to piszcie pytania, ja chętnie odpowiem. No i cieszę się, że mogłem się z wami spotkać. Jeszcze raz, nie jako ekspert, tylko przyglądaliśmy się wspólnie. Ja jestem na tym samym poziomie, co wy. Przyglądaliśmy się temu wszystkiemu wspólnie. Coś, co jest chyba najważniejszą rzeczą w życiu człowieka. Coś, czym jest miłość. A coś, czego ego i myśl człowieka nie pojmie, bo nie należy do tego obszaru. Dziękuję, to na tyle. Dzięki za spotkanie.